Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Ni Bubagrani dagimung Tripura ni ADC 12 ghonta bono phai bai di. Phai bai di, phai bai di. Ni manthai no. Tipra Motha ke. Tipra Motha ke. Tini je 12 ghonta ni bagwi salsa strike khaimani Bubagrani dagimung bai nokni Tipra Motha bodol ni wngwi, hinkhe nwng abono twiwi tamo kok kwcharnai? Actually, chwng Tipra Mothani je 12 ghonta bon, o jaga o chwng kwbangma borok wngkha tini. Chwng uansugo success wngkha. Karon chini kaisano dabi tongo, Greater Tipraland, constitutional solution. Aboni bagwi chwng tini chini Maharaj ni je adesh bai chwng tini sara Tripura rajyo o bon khlaio. Obo hai khe chini o south o Kolasora o chwng khlai lai tongo. Chini o Kolasora o je khlaimani chwng success hwnwi ang uansugo. Karon aswk borok wngkha tini Tiprasani je kaisa demand tongmani. Kha phurwi tini oro jotto chwng thansani lama hini Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland mannai hini chwng oro tini phailaijak. Tabuk jora norok oro ongkhorlaimani 6 ghonta wngkha, tei 6 ghonta wngwi 12 ghonta cover khainani, khe tabuk swk jora le kunu kebengmung rok de phai? Chwng omo hai kebengmung rok to chwng nukya, karon o dabi no joto bo manio, ang uansugo o dabi success ebong India government bo chwngno ronani baddo ma wngnai, karon omo Tiprasani dabi, chini Tiprasani mungsa dabi kwrwi manthai, obono kaisa dabi Greater Tipraland, kebo constitutional solution. Tini salsa o movement khaiwi jodi se constitutional solution norok maya hinkha khe, tamo o choba le aswk simi thak sinai na tei bwskango wngnai o choba? O choba bwskango wngnai, chwng already meeting khai paikha. Jodi chini dabi jodi India government chwngno jodi roya hwnkhe, chwng onirdishto kalini bagwi chwng bon dakuknai ebong chwng nangkha hwnkhe chayawi nwngyawi chwng bon dakuknai hini chwng uansugo. O strike le, o bon le tamo ADC amchai simi de na general bo wngnai? Chwng tabuk first chwng ADC amchai simi no khlai tongo. Prothom chwng India government no obono message roni muchungo je ADC je tongnai Tiprasa ebong je Tiprasa hwnwi tongnai borokni je dabi, o dabi no focus khlai khe chwng sara Tripura rajyo no phano chwng khlainai, obo chini party ebong chini committee ni bisingtwi chwng uansuk lainai. Tini tabuk je social media kisa viral wngwi tongmani hatai kotoro je omo hai khaiwi choba ongkhornai rokni thani o yak bai swnamjak bom khitarjakmani hinmale abo le bwswk jora twi kwbai nwng sai di man? Actually ang social media nukha tasingo naimani, kintu abo bwswk tuku kubui aboni ang tabuk saimaya, kintu jodi omo hai khe khlaijak tongkha hwnkhe oboisoi police borokno action ma lanai. Jodi obo jodi action naya hwnkhe chwng sara Tripura rajyo o oboni bagwi chwng teisa andolon khlainai. Nwng khoroksa TTAADC haphangni MDC wngwi je tinini salni o movement no kuno violence wngyawi kwchang kwtwi khaiwi pairina bagwi tamo kok kwcharnai hasteni lukurokno? Chwng hasteni lukurokno obono sana naio je chwng shanti babe chwng Tripura rajyono chwng shanti naio ebong shantini bisingtwi chwng chini Tripura, chwng kwchang kwchang khlaiwi o bonno chwng palilai tongo ebong oro kuno bada chwng kebono khlaiya. O jagao norok nugwi mano chini bibinno ambulance hindi, fire service hindi, bibinno je doinik nangmani oborokno khe chwng borokno yakar rohoro, borokni samung tangwi mano hini chini bubagra jehetu sai rijak, aboni bagwi chwng obono khlai tongo ebong chwng success bisingtwino chwng motabok palilai tongo. We want justice! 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 Long live! Long live! Long live! Long live! Long live! Long live! Bubagra long live! Long live! Long live! No greater, no rest! Chini demand ma. long live! Bubagra long live! Long live, long live! No Greater, no rest! Chini demand mar. Long live! Long live! Long live! Long live! Long live! Tabuk je phungni simi malkhung kolok duita o jaga mwthagwi tongjakma bisingtwi tak prai dam nwi, dam thamni kaisa abo bwswk jora update wngwi tong tabuk sa jora. Update, borok jehetu track o phaina nango, bongno track o phairwnani chwng permission allow khai rikha. Chwng bongno allow khaimani pore tabuk passenger rokni bagwi chwng twi arrange khainai, train station o twi arrange khainai, tai joto sob phalnai rokno, jekunu snacks phalnai rokno saka, water bottle, snacks, jate damni bisi naiya twi, hingke oro twini facilities khai rwnai station master rok bai kok sawi. Kunu yak kanani bagwi rogo kunu sara saklaijak? After 6, strict instruction, 6ta jora mane 6ta jora. Bolok tabuk sa jora tei bwthagwi tonjakha. Oro phungo actually chwng ayang lama bo kasunai tongmani, hingkai ayang sakani hoite bo kasukjak tongo. Bahai khe bo phako borok phaki rwi lai phika se miya Humsafar tongo, hingkai tei kaisa local train tongo. O local train bai Humsafar kainwi oro chini Monu o Longtrai Valley ni 48 Koromsara Assembly ni under o Monu o, Monu station o chini oro kasuka, chini oroni bwrwi rok belai kheno kwsrang. Kubuni jaga phaki ri phai phano chini oroni buma bodol no phaki ri maliya. Chini oroni je saktarwi samung khlainai bubagrano hamjaknai rok, borok aswk kheno saktarwi oro kasu phaikha, je oro tabuk Humsafar kaisa, hingkai tai local train kaisa oro atkijak kha. Hingkai tai Monu bazar o bo haino forest office tola o, tai ayang kwbangma amo hai khe lama o joto jaga o no chwng peacefully kasujagwi tongo, peacefully o jaga kwchajak jotono. Hingke chwng tabuk o jaga o obo hai bo khaikha je train o tongnai rok, train o tongnai je passenger rok kosto mannano kiriwi chwng bongni bagwi dry fruit tai twi ni bebosta bo khlaijak kha. Hingke borok bahaino chwng bai support khlai tongo, chwng bai communication narwgwi no tongo, prosason rok bo chwng bai tabuk sak jora kaham kheno choliwi tongo tei public prosason jotono, ar je dugan pat tongnai rok bo chwngno somorthon no khlaikha, somorthon khlaima bagwi no tini borok bahaino dugan pat khulok yawi chwngno logi rikha. Belai kheno success nugwi tongo. Mane DM ni hoite kichaswk chap sristi o train, malkhung kolok rokno yak kanani bagwi khaijagwi tongo, mane. Tabuk no chini thani o omo hai khe khobor sok paikha je DM pressure riwi tongo je Humsafar no phano yakai rohodi hinwi, train Humsafar no phano. Tamo khe chwng Humsafar simi yaka kha, tei kaisa no yakaya, abo hwnkhe to tamo hwnwi nainsafi wngo hwnwi. Am bagwi chwng tabuk chini sakani level twi tamo sanai gana chwng naisingwi tongo. Bon mane no bon jotono no chwng bon narwgwi tonikha. Sarik 6ta jora, 6ta ni pore borok thangthwng. Chini o jaga ta demand hwnkha khe chini oro je kasui tongnai rokni demand khe abono je bon hwnkhe bon no tongranai, chwng DM ni kok bo khwnagraya, CM ni kok bo khwnagraya. Tamo khe chini sakani level o thangwi borok bobo hai khe kok salai, kok salaimani bisingo jodi no understanding phaio hwnkha khe ba chwng abo uansugwi nainai, phiya chwng tabukbo abono yakai rohornani bagwi chini o jaga kunu planning kwrwi. Acha, hwnkhe tini o je ADC bon je 12 ghonta ni bagwi je saklai jakmani, abo bwswk jora tei tabuksa jora tei successful wngnani thangwi tong? Tabuk sak jora to tabuk 9:30, prai 9:30 baji tongkha. Phungni simi tabuk sak jora belai kheno success. Ar o jaga communication jotono narwgwi tongo, chini public rok yang yang train station o tongo, ayang ko national highway o bo tongo. Hingke je public tongnai rok, je dugan pat riwi tongnai rok, borok bo chwngno support khlai no tongo. Chwng indirect nukha je borok chwngno noitik somorthon riwi no tongkha. Ebong sobaike osongkho dhonnobad janai, kenona apnare নৈতিক সমর্থন আমাদেরকে জানিয়েছেন। আমাদের দোকানপাট, আমাদের লংতরাই ভ্যালি এলাকায় এবং অন্যান্য এলাকায় আমরা দেখতে পেরেছি, আপনারা যারা যানবাহন চালাচ্ছেন, আপনারাও আমাদেরকে নৈতিক সমর্থন করেছেন, আপনাদের যানবাহন স্তব্ধ রেখে এবং দোকানপাট আপনারা বন্ধ রেখে আমাদেরকে নৈতিক সমর্থন করেছেন, এর জন্য অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই। Borokno bo chwng hambai mario, tangwi hinkhe borok chini bonno jodi no maniya, paliya wngkha hwnkhe chini bagwi bo problem phaikhamu, bong bagwi bo problem phaikhamu. Hwnkhe tabukno o jorao nukha je borok bo chwngno somorthon riwi tongkha, chwngbo chini bonno kwchang kwchang khe palai chwng tongwi mankha. Am bagwi tabuk jora chini great success nukjagwi tongo. हमारा मांगे पूरी करने के लिए मोदी जी को हम लोग का कहना और रिक्वेस्ट करते हो, हम लोग का ग्रेटर त्रिपुरा लैंड, हम लोग का दाबी मोदी जी का पास जाना चाहिए। क्योंकि हम लोग त्रिपुरा में तिपरासा रहने वाला लोग, हम लोग ग्रेटर त्रिपुरालैंड चाहिए। हम लोग सेफ्टी के लिए ग्रेटर त्रिपुरालैंड हम लोग चाहिए, क्योंकि हम लोग मोदी जी को विनती करता हो, क्योंकि हम लोग सब तिपरासा लोग को और अपना बच्चा समझ के हम लोग का कहना और हम लोग का आंसू गिरा हुआ को पूछेगा बोल के मैं सोचता हूँ। हम लोग का ये कहना और हम आज 30 है, 30 में हम लोग स्टेशन में भी दो ट्रेन हम लोग ने अटकाया है और रुकाया है, क्योंकि हम लोग का, जब तक हम लोग का पूरी, मतलब हम लोग का कहना और हम लोग का दाबी पूरी करने के लिए हम लोग मोदी जी के पास विनती करके हम लोग ने ट्रेन को रुकाया है। और हम लोग सब इधर में सुबह से बिना नहीं खा के, सुबह से पानी नहीं पी के हम लोग मोदी जी के पास पहुंचाने के लिए हम लोग मोदी जी को रिक्वेस्ट करता हो। मोदी जी हम लोग का कहना सुनना है, क्योंकि हम लोग भी इंसान हो, इसलिए हम लोग बचना चाहिए, हम लोग जीना चाहिए। हम लोग त्रिपुरा के लिए हम लोग ने अभी ग्रेटर त्रिपुरालैंड के लिए हम लोग का बुबागरा के लिए अब क्या बोलेगा, हम लोग अभी बिना नहीं खा के हम लोग ने ऐसे ही रोड में हम लोग बैठा हुआ है, इसलिए हम लोग का विनती को मोदी जी के पास पहुंचना चाहिए। इतना कह के मैं इधर में समाप्त करते हूँ। किस किस जगह में आप लोग ब्लॉक किया है? हम लोग ये स्टेशन में हम लोग ने ब्लॉक किया है। Simi je o jaga o Malking kolok je mwthagwi tongjakmani tabuk damni damtham wngwi thangkha, bwswk jora tei update tong? Belai khe hambai norok jara bibhinno channel ni phainai media, print media ebong press media, chini electronic media jara phainai rokno. Ang poilano hambai yapharo chini 48 Koromsorani TWF ni jara chini buma bodolni jara samung tangnai rokno. Ang tini belai khe borokno kha kaham bai borokno hambai ebong ma kobogo. Naikha je chini Agartala ni phainai Hamsopor je train, hoitoba borok phungo cover khaima liya. Bo par oi phaikha chini Monu o phaiwi borok stop khaikha. Ebong Dharmanagar to Agartala bo oro phaiwi tini duita train, dui duita train atkongmani bagwi borokno belai belai khe hambai. Tinini chini bon kuno rajnitik dol CPM, Congress, BJP ni birudhiya. Tinini chini o bon wngkha chini Tiprasa rokni bagwi, bishes khe ADC elaka o jara pahari Bangali jati dhormo jara tongnai rokni bagwi chwng chini odhikar ni bagwi ADC elaka no develop khainani bagwi chini Greater Tipraland ni bagwi ebong onnanno jara bibhinno party rok bai orai porai khaijakmani bini protibad twiwi chini tini ei 12 ghonta bon, o 12 ghonta bon oboisoi sopol wngnai. Chwng aro saka chini o Bidhan Sabha kendro ni MLA je Paul Dangsu ebong Tipra Mothani party ni bwkhak tei jara train jara jatri tongnai rokno chwng ticket master ebong rail department ni jara urdhoton jara kuchuk achukthai achuknai rok bai kok salaikha ang khnakha. Joto jara train jatri rokno chwng twi ni bebosta khlainai, nyajyomulok borok oro chanani bagwi chwng borokno obo khai rwnai borokni nijeni obo bai chanani bagwi. Tobe 6ta pore sara oro tini train o jagani ma kutul glak, karon chwng jotono shanti sompriti babe tinini je program no walai bulai kwrwi ja khlai peaceful khlaiwi ang asa khlai oro train ni jara aro doptor tongnai rokni jara police tongnai ba chini arokha doptor rokbo chwngno peaceful khlai chwngno sahajyo khlainai ebong norok jara oro phainai rokno chwng kha kaham bai kobogo. Chini o demand, chini court demand, Greater Tipraland ni bagwi chini o tini je 12 ghonta bon, o bon no norok salsa joto kosto ma khlai bainai. Norok joto kosto khlai bainai na bole tini salsa. Bubagra! Bubagra! Chini manthai ma rinai. Yakhai choba cholinai. Yakhai choba cholinai. Yakhai choba cholinai. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Greater Tipraland ma rinai. Ma rinai, ma rinai. Greater Tipraland ma rinai. Ma rinai, ma rinai. Yakhai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Yakhai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Greater Tipraland marinai. Marinai, marinai. Greater Tipraland marinai. Marinai, marinai. Chini manthai marinai. Marinai, marinai. Chini dabi marinai. Marinai, marinai. Chini manthai marinai. Marinai, marinai. Yakhai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Yakhai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Yakhai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Greater Tipraland marinai. Marinai, marinai. Greater Tipraland marinai. Marinai, marinai. Chini manthai marinai. Marinai, marinai. Chini dabi marinai. Marinai, marinai. Yakhai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Yakhai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ke. Jai. Tipra Motha ke. Jai. Tini tamni bagwi norok oro road block khlailai? Tini 30 tarik, chini bubagra bai rohorjakmani kokno dagijakmani sara ADC Tripura o tini 30 tarik strike wngnai. Chwng strike already khlaijak chini Janthong VC o. Chini Greater Tipraland ni bagwi, chini manthai, chini dopha ni bagwi chwng tini sara Tripura ADC area o chwng tini strike khlaio. Chini strike ekdin bai thakglak, jodi chini manthai no, chini dabi no jodi no chwngno man riya hinkangkai, maniya hinkangkai, chwng jototuk borok riya aswk din chwng strike khlainai. Abo tamo chikon, taibo kotor chwng choba khlainai, chwng ongkhornai strike. Ekdin ni bisingo borok riya khai chwng tin din khlainai, tin din ni bising riya khai sapta na mas phano thangmano. Abo borok jesuk gosiya sak chwng ready sob somoi tongo. Chini Bubagra ni warriors rok chwng sob somoi no bini loge tongo, chini Greater Tipraland ni bagwi. Chini dabi no Greater Tipraland ni bagwi tini chini Janthong VC o tini strike khlaio. Hambai. Tamni bagwi o chwng lahar kotormano kasulai ma tongmani? Chwng chini dabi wngkha chwng o Greater Tipraland manani bagwi chini Bubagrani twiphang bai chwng tini o jaga o pal khe kasulai tongkha. Norok buphuru ni simi kasulaimani? Chwng 6ta ni hoite, phung 6ta ni hoite sarik 6ta phunto tongnai. Je tabuk norok demand khlai tongmani, o demand no jodi tabuk man, India government jodi khwnaya hwnkhai, abono bwskango norok tam yapri senai aboni bagwi? Je khwnaya sak to chwng to choba choli no thangnai, chini Bubagra je twimung twi chwngno je babe jeswk khaina saklai khe chwng bini twiphang bai no chwng cholinai ta. Government India to khwnanani bagwi no chwng tini chini mo andolon, bongno khwnarina bagwi no. Hwnkhe norokni oroni mane bwswk jotoi borok wngkhna o je lahar kasthani? Oro tak prai oro tongo maximum 400 jona rok wngano tei phai tongo. Baksa bwrwi borok rok to kam pai paiya wngwi phai maya wng tongo tei phai tongo. Norok tini oro sapung no tongnai? Chwng tini tongnai sapung no, sapung bol tei ko 6ta phunto to chwng tongnai no. Hwnkhe norok je tabuk sanai tongmani central government no, norok borokno le tamo kok kwcharnani muchung? Chwngno rithun, chwngni manthai rithun, chini je dabi tongmani abono rithun, chwng aboni bagwi no central government no chwng kobogo. Nini sinimung kisa sari? Ani sinimung khe eko o amchaini no ekjon adong jukta. Nini mung se bumung? Ani mung Debokanya Debbarma. O dara, tini oro tamni bagwi aswk lahar kotormano chini Debbarma rok bai hai khe bo Tiprasa rok aswk kasulainani nangkha tini joto jagao no? Actually, chwng mo kasuma khe chwng naio je central government thani chwng chini je manthai, je onek borok chini Tiprasa borok rok onek kisu hamya wng tongo, ma chaya ma nungya, twi kwrwi ma nungya, hwnkhe chwng main khe naima khe chini Greater Tipraland, je jaga chini Tiprasa rok tongo, a jaga chwng besirbak tini ni dino jate kaham wng thangthun. Hwnkhe chini hano chwng buini, tamo hwnwi tabuk, yakni thani rokha khainani, chini manthai chwng manani mangwi chwng tini ote lama lahar ma kasulaikha ta. Hwnkhe norok jodi mo hai khe lahar kasui tongbo satung pra pra, satung no satung hiyawi kasui tongbo, central government jodi no nongni khorang no khwnaya khe norok bwskango bwswk dor tei choba kotor wngwi mano? Actually jodi tabuk chwng o to tabuk to chini just Tripura rajyo simi chwng kisa kisa osa se ADC area simi chwng kisa kisa kasui tongkho. Hwnkhe jodi tabuk jodi chini o je tak je Tripura ni chini ADC area kasuma poribo jodi wngya hwnkhe chwng monse teibo birat kotor andolon khainai. Sai thangkhe chini sara Tripura bondo, tak te ADC area simi se bondo khai tong bole. Jodi bobishote jodi wngya hwnkhe chwng pura Tripura rajyo no bondo khainai chwng teibo kotor chubachu ma khailainai hinwi akhe chwng uansuklai tong ta. Hwnkhe tei kaisa swngmung, o Tripura hani borokno Tiprasa rok. O nijini ha-o tongwibo. Tamoni bagwi tei waisa state khagwi hai khe ba separate state, teisa alada dabi no ma sankha na Tiprasa rok bwswk satok pitok tongmani bagwi. Satok pitok mane tamo tini nok nukha na kaisa ang news o nukha je aswk koidin pore chwng rijak no sorkar rok rijak no, government sorkar no chwng tamni chini Bharat sorkar no bo chwng khnana bagwi no chwng je tabuk bo se chini government sorkar, ini Bharat sorkar chini kok no khnaui se actually train poronto choli rikha tini chalok no mono thang borok kasujak kha. Hingke borokni sadharanto je town area jemon wansarok tongma area o khe borok aswk kunu mansi riya chwng je aswk lahar kotorma khai tongmani abo mansi riya. Hingke a kokno chwng Bharat sorkarni yago teibo kaham khe kotor khaina bagwi chwng ta hingke tasra chini borok rok wngkha onek je jaga tong chini twi maya current kwrwi kisa tei watwi thangani current bo kwrwi kha hingke je jaga twi kwrwi. Hingke sorkar chini tak Tripura rajyoni sorkar hingke tei BJP sorkar borok to sai tongo joto jagano twi manthogo, joto jagano chama nungmani chini borokni manthai wng tongo hingke kintu onek borok nuk tongo chwng chini Tiprasa rok onek hamya khe kwlai tongkha hingke haini bagwi chwng omo lama kasukha ta. Hambai. Sinimung khe sadi. Ang khai wngkha yang Asrambari block committee secretary. Mung se. Joseph Debbarma. Tiprasa ayuk lokthung. Bubagra ki. Tipra Motha ki. Tiprasa ki. हाँ? कोई? अच्छा, थोड़ा जरा रुको ना। यहाँ में डेपुटेशन कर रहे हैं ना, सब लोग करके जाना है। जरा रुको ना, इधर में रुको, रुको। कर रहा है आदमी लोग। जरा रुको। हाँ? आप लोग फिर भी जरा Adia, je baji asa tongma tongsa. पीछे जाओ, पीछे जाओ, पीछे जाओ। Emergency, emergency mane kono, o jaga emergency tongba. Emergency mane kono. Abo khe, কোনো অথরিটি আপনি থানে কোনো ডিউটি না, ডিউটি কোনো অথরিটি। আগরতলা তা। পারমিশন দিছে, পারমিশন। না, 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 না। Chwng bo 6ta jora chini duty sir. Chwng 6ta jora tongnani. Chwng 6ta jora tongnai. 6ta jora. Chwng je kuno Emergency ba duty tongo, amtwi authorization tongkhai chwng rohor mano. Chini thanani chini emergency Radhanagar. Nukjak. Radhanagar phan chwng rohor maya. Koita o rohornai? Soita, soita, soita. Soita, soita, soita. Abo khe maya. Soita, soita na. Bag khaya tongo to. Ma thali abo kubu. Bag khaya tongtho dorkar nangkha soitar pore thangtho. Gari bag khaya. Permission ছাড়া यहाँ पे কোনো গাড়ি তো চালে। Oro norokno kasui narwkjakha. Kasuya chwng, norok kasukhe kasukha. Chwng khe duty khaina chwng abo thana bagwi. Bo jaga thana tongmani? Chwng Radhanagar to thana tongmani. Boron simi phaimani? Agartala ni phaimani. Hwnkhe tak borok le tamo sa? Borok hwno tabuk soita, soita, soita. Hwnkhe norok khe abono mani nai da? Mani hote hwno bathak ma tongma. Thank you. Tiprasani manthai Greater Tipraland marinai. Marinai, marinai. Tiprasani manthai Greater Tipraland marinai. Marinai, marinai. Tiprasani manthai Greater Tipraland marinai. Marinai, marinai. Yakhai choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Yakhai choba kotor cholikha. Cholikha, cholikha. Yakhai choba ke. Bubagra ke. Tipra Motha ke. Tipra Motha ke. Tipra Motha ke. YTF ke. TWF ke. AISF ke. AISF ke. Chini manthai Greater Tipraland marinai. Chini manthai Greater Tipraland marinai. Marinai, marinai. Yakhai choba kotor cholikha. Cholikha, cholikha. Yakhai choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Yakhai chini choba kotor cholikha. Cholikha, cholikha. Bubagra ayo. Yakhai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Chini manthai no marinai. Marinai, marinai. Yakhai choba cholinai. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. Ho bukhuk song phaibai de. Greater Tipraland manani bagwi dole dole phaibai de. O Tiprasarok dole dole phaibai de. Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Bubagra ki! TWF ayuk lokthung. Greater Tipraland manani bagwi dole dole phaibai de. हमारी आशा पूरी करो। पूरी करो, पूरी करो। Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ho bukhuk song phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Ho bukhuk song phaibai de. Phaibai de, phaibai de, phaibai de. Hano mwthang nangna bagwi dole dole phaibai de. Bubagra age baro. Bubagra age baro. Bubagra age baro. Bubagra age baro. Age baro. Bubagra age baro. Bubagra age baro. Ho bukhuk song phaibai de. Chwng tini chini Ramchandra bisingo khobjak chini je Podobila amchai chini onek chwng tini oro peacefully protest khlai tongo. Phung 6ta ni simi chwng o jaga o chwng, belai kheno chini oro kaham peacefully choli tongo. Tai hwnkhe chini demand chwng kebno bunani tongnani kebni manthani seplani chini demand khe chini rights chini Tiprasa je thinang banchina bagwi o demand twi chwng tini oro peaceful protest khlai tongo o jaga o. Tini oro hajar hajar borok teibo join khlai tongo. Phung aichuk ni simi tabuk jora teibo phai tongo chini oro. Tini chwng kare jora kaham khlai chwng oro chwng Bubagrani khorang yajak chwng joto chini amchai lukurok bai chini honorable MLA tongo, tai ang sak baithang tongo, tei chini joto amchai adong song bai chwng pal khlai chwng oro rally khlai tongo. Baksa baksa leaders rok tini ni bond rok no twi chajakya. Abono twi tamo kok kwcharnai? Borok ma chajaknai. Tai borok ma jephuru omoni bwthai ma chanai, aphuru o bwthaini borok bo chanai. Aboni bagwi chwng borokno kha kaham bai lamsogo, kha kaham bai koyo. Chwng borok jeswk borok chwngno sejagwi kok sathung, borok aswk sejago chwng borokno aswkno hamjaknai. Tai khe chwng hamjakmano poito khaio, hamjakma bai chwng thansa bo wngnai. Hambai. O boni rally khaimani kok tamo. Tini chwng successful khai tongo, kwchang khai tongo. Hinkhe chwng hayungni lukurokno phunukna naio. Chini manthaino chwng mannani bagwi chwng chobani lamao no tongo. Tabukbo chwng khari thangya. Bubagra logi tongwino Tiprasarok tabukbo borokni manthaini bagwi choba khlai tongo. Omo chwng tini lukurokno phunugwi mankha. Aboni bagwino chwng tini sakhe bon khaimamani bagwi chwng kha tongthogwi tabuk rally khailai. Tiprasa leader rokno, kotor kotor leader rokno tini bon rokno. Bon borok chajakya, tamni bagwi chajakya, abo to borok poriskar saya. Hingkhe abo chini dophani manthaino kebengnai rok wngkha borokno, borokni bagwino chini kwbangma chini je constitutional right tongmani abo tabuk separate wngwi tongo. Aboni birudde bo chini o tinini rally, tinini o bon, ebong chwng dakti dakti chini manthaino suphungnani chini Greater Tipraland no taratari solution khainani obo chini nokoi tongo. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Chwngno Greater Tipraland rinani bagwi tini bono jotono somorthon khai de. Khai de, khai de. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha ke. Jai. Bubagra ke. Boro thokalo no.